Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji toh ekdum bad news ekta. Apun khan toh eni thumbnail para sai loise. Toh, brother Thongo koi kena moi ekta video lungs te pani jama ase koi kena apun khan ke update dise na. Etu brother toh mori jaise na. Ena hoina, hoi, etu manu jinda thaka laga, mora laga toh sob Isor la opor te ase na, Isor la hat te ase. Moi khan toh eku jabardasti kuribo napare. Hoile bi tai la family khan bi tai khan kiman parise, iman tak toh try kuri kena brother ke bachabole eman try kurise tai khan bi, hoile bi para nai. Toh ki kobo na etu toh. Toh moi eni kobole thaka toh sabi enika update dia piche te mori kena apun khan logote eku nokoa bi, etu bi mon aram nai na, etu karne brother tu he is no more, etu apun khan ke kobole etu video bana lai ase. Aro apun khan la prarthana te brother la family ke yaad rakhi dibi koi kena etu bi request kuri ase. Moi khan sob mili kena eni brother la family ke prarthana te yaad kuri dibo koi kena etu bi apun khan ke janai di ase. Toh hoi, koa nishina nam tu Thongo ase, brother Thongo na. Toh koa nishina tai khan toh apun khan para olop solop hoile bi help kuri dise koile toh yate Dimapur te loi kena ahi jabole plan thakise na. Hoile bi tate para hi enika hoi jaise. Toh, brother apun khan laga family ke moi khan sob mili kena prarthana kuribo koi kena apun ke bi janai di ase. Bhal para jabi, ekdin na ekdin tu etu logote eni log kuribole he ase, etu sure kotha na. Toh aji moi la video toh apun khan ke etu update dibole ahishe. Toh morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de cho. Bye bye.